seziqalile zaqukuqelana ingqiqo zabaqeqeshiweyo kwaqhuma uthuli okwemigqeqo iqweqwediswa ngamaqabaza akhaphila iqhwa kuqingqwa amaqhingo qhwaba lomnqa ugqiba izizwe zikaQamata. Uba niyazibuza uba mnandi ngubani ze niyazi ndiyincwadi umqulo oqingqwe ngophezulu wangqinwa ngabaphansi. I come in human form to lay a hand to those paralyzed by the deeds they've done and those that are victimized by cluelessness kulo mhlaba. Ndiqulathe kaQamata inkolo ndikwalilo netolo longcuntswe ezongcuka phakathi kwezogusha zifena mthanyane kulo mifula. Ndilibhelekazi udlambula ulanga lokulungu nontana kuphakanyisa umdibandlela. Ndingunombikazi intombi engxathu umadlegoduka ukuze angathinjwa lithambo lasemzini. Ndingumafungwa zigusha zithi be lekazi zenindibize mhla inkundlime ngembambo sibhiyozela amasiko nezithethe zakwantu. Zenindibize mhla kubomvu kumhlophe kumbeje sivunula kumama kusisi siyazingca ngobuntu bethu. Zenindibize mhla imboli iqhuqheka kwimbuso ngembuso ngokucocekileyo kubisandla esicolileyo siqine minwe zihlahla maxukuyo tshela ubusene buzawuqatywa. Ingaba nawo ndibiza na mhla intombi zamaXhosa zidubula abafana ngamabele impundu zidunquza kwezomciyo kuba inhlona bakazithengi kwa Truworths na kwa Mr Price. Zenindibize kubisizwe sikaQamata siyawube sibuyele engcambini yomthonyama akwaba ndawo bendikhona. Masibambe ngazo zosibini kusinazo umphothulo ngalombongo wakhe umnandi kangaka. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje andambi ndodwa ndamba nokuphumza sikhumba noyitolikyo lwezandla Bhutane Msontsundu. Sekela Mongameli weli umnumzana Paul Mashatile usebenzise imibhiyozo yosuku lwamagugu namafa ukuvuma ukuzincama nokuzijula ijacu kwenziwa ngamaqhawe omzabalazo angasekhoyo. Loka Mashatile ebesenza intetho phambili kumbhiyozo oqaphela olusuku lwanamhlanje waseburhulumenteni nobubanjelwe eFicksburg kwiphondo laseFreystata phansi komxholo othi ukubhiyozela ubomi bamaqhawe namaqhawekazi ethu awancama ubomi ngenxa yenkululeko yethu. Nanjengoko kulusuku lwamagugu namafa bekuqatshelwa igalelo lamaqhawe namaqhawekazi, usekela Mongameli weli umnumzana Paul Mashatile uye waphawula ngokugrunjwa kwamathambo abo bebesilwela idabi lenkululeko ze abuyiselwe kweli. As we have gathered here today, we should reflect on 30 years of democracy, which in itself is a milestone that underlines our diversity and heritage. It is also critical that we recognize and remember courageous individuals such as J.B. Marx and Moses Kotane and many others who gave their lives or gave their all for the great gift of our freedom. uMashatile uhlabe ikhwelo lokuba kube kwintsebenziswano enzulu phakathi korhulumente noluntu ukujongana nemingeni elijongene nayo elilizwe. We must work together as government, interfaith, civil society formation, and traditional leaders to eliminate persisting inequalities, particularly gender-based violence and femicide. Ukanti abantwana bezikolo zaseFreystata ngokuhlukana kwazo bathe bazityanda igila besebenzisa ilwimi zeli. Kuchuphulwe umgangatho wobomi wabo bonke abemi. Kukhulelwe nomuntu ngamnye afikelele kolona nqanaba anokufikelela kulo lobuchule bakhe kananjalo. Kwakhiwe uMzantsi Afrika omanyeneyo wentando yezininzi okwaziyo ukuthabatha indawo yawo onelungelo layo njengelizwe elizimileyo kusapho phakathi kwamanye amazwe. May God protect our people. Nkosi singeleli Africa. Umsitho wokubuyela ekhaya kwemizimba uza kwenzeka kuLwesihlanu ngomhla wama-27 kweyoMsintsi eWaterkloof Air Force Base eTshwane, apho uMongameli Ramaphosa eza kwamkela ngokusesikweni imizimba eza kubuyiselwa kweli lizwe yamaqhawe azijula ijacu ze angcwatywa eZambia naseZimbabwe. Phakathi kwemizimba eza kubuyiselwa eMzantsi Afrika yeyeqala lomzabalazo uAdvocate Duma Nokhwe, umama uFlorence Maposho kunye noBasil February.
Unyaka nonyaka ngolusuku lokubhiyozelwa kwamagugu namafa KwaZulu-Natal kukhunjulwa ummanyanisi wesizwe samaZulu uKumkani Shaka kaSenzangakhona owakhothama ngalomhla ngonyaka ka-1828 kanti uKumkani Shaka wayeneminyaka engama-41 ngethuba ebulawa kwibhotwe lakhe kwaDukuza. iKumkani ixhuzu lemikhalo uKumkani Misuzulu kaZwelithini wenze intetho yakhe phambili kulo msitho wesikhumbuzo. Sekuphele iminyaka elikhulu nama-96 latshona imini ilanga ngethuba kucinywa igama isilo sakwaDukuza esasingumbumbi wesizwe samaZulu uKumkani Shaka kaSenzangakhona. Isikhumbuzo esisanamhlanje sithatyathwa njengekhubalo elijolise ekuphumezeni unyamezelwano ngokwenkcubeko kwanokwakha isizwe esimanyeneyo. Sigqugquzela ukuthi kube khona kubambisana ngayo yonke inkathi akukhathaliseki izimo sisuke sidlule ngaphansi kwazo. Asiphinde futhi siphonse inselelo nakwiminyango kahulumeni osomabhizinisi ukuthi sisebenzisane ngokusondelana ukuze sakhe amathuba nokuthuthukiswa kwamakhono abantu bakulesi sifunda. Inkokheli zomthonyama kwilizwi lobumbano zimemelele kumatyathanga intsebenziswano nohulumente kwilinge lokuphucula uqoqosho lwephondo ngenjongo kezokulwa nentsokolo. Siyakhuleka ekutheni uhulumeni enze okukhulu ukubambisana ukuthi umnotho walesi sifundazwe ukhule kakhulu ukuze abantu balesi sifundazwe bakwazi ukuthi basebenze bathola amathuba okusebenza bakwazi futhi ukuthi bakwazi ukuziphilisa ngendlela efanele. Le kumkani eyayisakubizwa ngoSgidi yabe inephupha lokubumba isizwe esityebileyo luthando nobubele. Uyamemezo kaNdaba bathu inkosi yohlanga uyinkosi yamakhosi uyinkosi yamakhosi. Ukanti ukumkani wesizwe samaZulu oxhuzula imikhalo ukumkani Misuzulu kaZwelithini ukhumbuze abantu bakhe ngembali yale ndedeba ikhunjulwayo namhlanje. Sithe sikhula abalobi bamabhuku ababebhala ngelembe ngaleso sikhathi babebeka ukuthi ilembe kwakungumuntu ongathi wayisigcwelegcwele eyisiqhwanqhwangu ewuphuma silwe kanti kwakungenjalo. Mazula kithi ngiyafisa ukuba sikhumbuzane ukuthi siphuma phi siyisizwe semnyama. Uhlabele Mgama ekhalimela ulwaphulo mthetho luqubayo kweluphondo ukumkani kambe kusikwe neqebengwana lokuthi inwelo lude kwikumkani Misuzulu. Kusenjalo iphondo leMpuma Koloni namhlanje libhiyozele usuku lwamagugu namafa ngokuqaphela iminyaka eli-190 emfazwe kaKumkani uYintsa nowanqunyulwa inhloko ngamajoni aseBritane. Lo msitho ubukhokelwa inkulu baphathiswa eliphondo uMnumzana Oscar Mabuyane nobubanjelwe kwikomkhulu eNqadu kuGatyane. Inkulu baphathiswa yephondo leMpuma Koloni uOscar Mabuyane ithi ukukhumbula ukumkani Yintsa kweliphondo bazokutshintsha amagama wedolophu ezathiywa ngexesha lengcinezelo. Thina sizukulwana sikakumkani uYintsa senze ntoni ukuliwonga eligama nokuligcina eligama liqaqambile? Firstly, we are decolonizing the minds of our people by changing the geographical names that colonizers imposed on our ancestral land. Asikagqibi ukusiphula nengcapho amagama abacinezeli bethu. Sizokulijika eligama lithi East London. Kuba abantu bayalahleka noma bafuna uza apha basuka pheshe bazokhangela iLondon Eastern Cape. Ukanti bicoli ngembambo intente komkhulu eNqadu namhlanje abantu bezokubhiyozela olusuku lwamagugu nenkcubeko omama nodada elowo nalowo eqhayisa ngesinxibo sakhe sakwantu.
Ndinxibe kakuhle namhlanje apha kwaGcaleka, sifudula sisenje nje kwaXhosa, and ngumthetho nommiselo kakumkani uVulekhaya Sigcawu into okokuba masibuye size apha kukomkhulu lakwaGcaleka sivuyisane sibonisane ngesiko lethu lakwaXhosa khona ukuze lingatshabalali. Ithetha ukuthi kuthi funeka sikhumbule imvelaphi yethu, sikhumbule amasiko nezithethe ethu. Sizokhunjuzwa loo nto apho into yobana masingalibali into yobana sisuka phi na. Imnandi kakhulu imini yanamhlanje, sikhumbula imvelaphi yethu, sizingce, sinxibe kakuhle, sindiliseke njengoomama bethu bakudala. Siyibulela kakhulu ukuthi sinikwe elithuba. Umxholo ekubhiyozelwa phantsi kwawo eMpuma Koloni uthi kuqatshelwa igalelo lamaqhawe namaqhawekazi athi abhubha ngethuba esilwela inkululeko yeli lizwe. Bavakalise ukudana ngakurhulumente abazali babafundi besikolo samabanga aphantsi iQwambi Primary emva kokugula kwabantwana ngethuba bexinge ekhephini kuwola wendlela u-N3 ngempelaveki. Batyhola urhulumente ngokungabi namvakalelo yongxamiseko kuhlangulo lwabantu bebexinge ekhephini ngelixa ootishala besi sikolo ebesivela kuhambo labafundi eThekwini bathi aba bantwana kuzafuneka bafumane ululeko lomphefumlo emva kwamava badibene nawo. Aba bazali batyhola urhulumente ngokungakhathali oku kulandela ukuxinga kwebhasi yabantwana besikolo iQwambi Primary School ekhephini ukusukela ngoLwesihlanu. Kudizwe ukuba esi sikolo besivela kuhambo lwabafundi eThekwini ngethuba bevalelwa likhephu xa besendleleni esingise eQwaqwa. Kids from 9 to 12 years to stay 3 days in a snow situation. We are frustrated and we are angry and we are disappointed in the Department of Education. Ngelixa ootitshala besithi uninzi lwabo lwahlaselwa nakukugula kule meko. They were struggling also to sleep. I think we had also a learner that was struggling from asthma, could not sleep. And we had to go outside and get their bags in order to assist her to get her medication to drink during that night. It was very difficult for us to have experienced that with the kids included. It was a really traumatizing experience, especially for us, the teachers, because now we had to be hands-on. We had to make sure that we take care of the kids, make sure that they had everything that they needed. But most importantly, we had to make sure that they were distracted from all that was happening at that time. So it was also not a good experience for them, I would say, because now some had developed certain illnesses and they were just not okay. Urhulumente waseFreystata uthi onke amaziko namacandelo abandakanyekayo aza kudibana athethe ngemingeni abenayo ze emva koko akhuphe ingxelo eza kunikwa ingqalelo inkulubaphathiswa yephondo. Usapho lakwaPeyi ecawa kwiphondo leMpuma Koloni lumemelela kuye nabani na onokwazi ukunceda uMelikhaya Peyi nokhula amadlala emzimbeni. uMelikhaya uthi ubomi bakhe bunzima susela oko wakhula lamadlala kwaye ayamqaqambela nasekuhlaleni akonwabanga kwaphela njengoko eyinto yokuhlekisa. Ukanti sithanda ukulumkisa abo banentliziyo ezibuthathaka ngelinqaku lilandelayo. uMelikhaya Peyi uthi lamadlala ayamqaqambela kwaye ekuhlaleni ubizwa ngamagama ngenxa yemeko yakhe. Le ndoda ineminyaka engama-41 yaqala ukukhula lamadlala ngo-2004 ze yazama ukuwasikisa esibhedlele ngo-2010 kodwa aqhubeleka akhula. Uyabona bawo into zilapha kum ebusweni ziyasinda futhi ziyazijikeleza nje ziyathini zibuhlungu and zithambile xa usithi zikhupha nangapha uveske zithi zenze intando yazibuhlungu. Umama kaMelikhaya uthi ukholelwa kwelokuba noko zikhona izibhedlele ezinokunceda unyana wakhe. Hayi boogqirha ndincedeni ngomntana. Noko andiqondi uba kweli lizwe akekho umuntu ononyanga lo mntana kugqirha. Ibuhlungu imeko endikuyo ngomntanam. Ndincedeni. Udade wabo uMelikhaya naye unalamadlala asantshulayo uthi izibhedlele sele behambe kuzo zithi azikwazi kumnceda uMelikhaya. Batsho kwa before bana ngaba they can't help him. Ndabuza ke mna ke xa besithi abakwazi ukumnceda ithetha uthini loo nto leyo? Ithetha uba uMelikhaya makasele ebhubha nezi zinto makuthini? Ugqirha Mthembeni Tebelele uthi lamadlala anobuzaza
kwabanye abantu ayakwazi ukususwa angaphinde akhule, kanti kwabanye athi xa esikiwe ande ngakumbi. Ingxaki ye-keloids okanye yokukhula kwesasihlunu kwindawo ebinesilonda, kuba xa uzama uyilungisa mhlawumbi uthi mazongcwelwa ezaa zinto ngogqirha botyando, uye endaweni yoba inciphe laa nto use konakale ngakumbi, ubone uba ii-keloids ezi zikhula nangakumbi zinabe. So yiyo nto abanye abantu xa sele ikwela zinga ikulo phaa kubhodi kuthiwa ayilawulunga uba sibe sayiphazamisa ngomane zisikwa ezi zinto, ngoba the more umane usikwa the more zizawuye zisiba worse. uMelikhaya Peyi uthi ubomi bakhe bunzima kwaye angavuya kakhulu xa enokufumana uncedo. Kwiindaba zethu kuChannel 163 noziphathelwa iNewsroom Africa, ndingulumka Bhekindawo. Masiphasa amehlo kwimozulu nesiphathelwe ngithabile Makhaphela. Bantu babe kasibini kuwe ncuthu nomadikele deskeni yenu yendaba ngolusiko olukhulu kaloku lokuphawula kwenkcubeko namasiko ngumzantsi Afrika uphela. Mna igama lam nguThabile Makhaphela, ndinguma Mthembu. Iyamva nje imozulu yenjenje. Siye sivuleke embuka lapha ekhaya ngokuphawula kaloku okokuqala nqa ezaziganeko zamvanje kumzantsi Afrika uphela. Noko imeko phaa intle kakhulu futhi incomeka phantse nje wonke umbindi apha emzantsi, noxa bevuswa phaa ingqelana njengephaa eDiara ngelashumi bayaqhuba nosuku belusonga kakuhle futhi ngelanga phaa ephole kamandi ngala 27. Sibukelwa mekhaya amaqondo wakho aphantsi naphezulu. Sivula kaloku phaa kokuqala kuseMpuma Koloni njengaphaa eMthatha kwimpuma yelaphondo phaa kulabanda phaa ekuseni futhi ngala 15 degrees. Itshintsho lemozulu futhi sibekele impela phaya ngama-20 nje embukelwa mekhaya akhatshwa sisixhenxe kuyabanda kaloku ekuseni ngo-12. Nantsi kanti bethu imozulu phaa ephondweni lase-Free State ngomso phaa kwincam yalamandla kovelkom phaya neziphaluka ngala 11 degrees phaa ekuseni futhi bayaqhuba nosuku belisonga ngo-29 degrees ephole nje kakuhle phaya xa bevala imini yabo. Kanti ke phaya ephondweni laseNtshona Koloni ngomso njengaphaa kwimpuma futhi koBeaufort West phaa kwasekuseni futhi qabaqaba njengamafu ngo-12 degrees bayivale beyisonga imini naphaa ko-Oudtshoorn ngemvula ngorhatya ka-26 degrees. Imbukelo wam ekhaya ithi kaloku imozulu phaya ephondweni laseNorthern Cape ngomso phaa kumantla futhi njengaphaa koQorobani ekuseni futhi licwengile likholelanga nje yonke intseni phaya ngo-10 degrees kutshise mpela phaa ngorhatya futhi ngala-30 nje acwengileyo ngemva kwedinala. Nansi bethina kaloku imozulu futhi phaya ephondweni laseNorth West ngomso njengaphaa kwintshona kooTosca phaya ekuseni futhi ngala-12 degrees ibukele litshise mpela licwenge lityhile futhi nezulu phaya ngama-30 akhatshwa sisithathu. Kanti phaya ephondweni laseRhawutini ngomso kumazantsi futhi eSprings nengenza ukuphuka kuyabanda kakhulu phaya ekuseni futhi ngo-9 degrees baqhube beluvala usuku ngamafu nje angephaa ngorhatya ngala-28 degrees. Kanti kuyabanda ekuseni eJohannesburg koSithombisa phaa naseSoweto ngala-8 degrees. Kanti imbukelwam ekhaya xa sinyuka sithe njalo apha emzantsi elaphondo likumantla eLimpopo njengaphaa koPhalabhuro phaa kwimpuma yelamandla ngala-12 degrees ekuseni futhi kube butshisa phaa ngorhatya futhi ngama-30 nje akhatshwa sisibini. Kanti ke imbukelwam imozulu phaya ephondweni sehle njalo sithi chu sijonge phaya ephondweni laseMpumalanga ngomso koSikhukhuza phaya kwimpuma yelaphondo ngo-13 degrees ekuseni bayayisonga beyivala imini yabo kamnandi futhi ngo-33 degrees. Bukele ekhaya kokugqibela nqa iphondo lethu lipha kaloku lona KwaZulu Natal ngomso Newcastle phaya umzekelo futhi ekuseni bevuka kamnandi futhi kucwengile phaa ngo-10 degrees. Kuyabanda kancinane nje phaya eVryheid ngo-9. Kanti kokugqibela nqa kuseRichards Bay ngo-6 obandayo. Mna ndithanda kangaka Xeshela Imyoli. Kanti ke sibamba ngazibini emsontsundu, siyathemba ukuba nilonwabele olusuku lwamagugu namafa, senihlale nizingca ninelunda ngobuntu benu. Kamnandi.